Shiga hkap madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning August ta praw 3, mu kap shata 5 ta, hkunlawm rum hkoi 20 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. International Committee of the Red Cross gaw August ta praw 3 ya shani hta Daw Aung San Suu Kyi hte laksan hkrum shaga lu ai lam ICRC a tara shang website kaw ndau da ai re. Ndai hkrum tsup ai lam hpe ICRC a madang hte lat lu lam n lu ai masha ni hpe sa kawan ai lam hte seng ai ICRC a ladat ni hte maren galaw ai lam ndau laika hta tsun da ai re. Dai hta Daw Aung San Suu Kyi hte dinghkrai hkrum shaga na ahkaw ahkang ni mung lawm ai re. ICRC a bungli hte maren rim hkrum ai shara ni de sa du kawan ai lam gaw, rim hkrum ai ni hte shanhte a dinghku masha ni lapran shada da tsun shaga na ahkaw ahkang ni jaw ya ai lam chye lu ai. ICRC a Myen mung a matu dat kasa Mister Arnaud de Bacuq gaw Daw Aung San Suu Kyi hte hkrum shaga ai lam hpe ndau da ai rai tim, hkrum shaga ai hte seng nna laksan n tsun shi ai lam shiga hta tang dun da ai. Sinna ginwang ginjaw Hukawng ginwang masat 14 dap dung kata, Sai Karum Kahtau Hpung hpe Hukawng ginwang hkamja dap ni woi awn nna, August ta praw 1 ya shani hpaw ninghtan lu sai lam chye lu ai. Hukawng ginra kata shanu nga ai mung shawa ni hte, jahtu jashap kan bau bungli galaw ai ni, machyi makaw hte machyi sawng ai ni, hkawm sa hkawm wa hkrun lam yak ai shara ni de madung yaw shada nna, myu kaba de hkawm sa yak ai hkrun lam re majaw, hkyek hkyek sai bang ra ai zawn re ai machyi masha nga wa yang, aloi ali sai lu bang lu na matu, ya na zawn Sai Karum Kahtau Group ngu nna hpaw da ai re lam, lit nga ai sayau langai tsun da ai re. Ya na zawn Sai Karum Kahtau Hpung n nga ai rai yang, myit mada machyi masha ni asak si sum wa chye ai re majaw, machyi masha sawng ai ni a matu hte Sai Karum Kahtau Hpung hpe hpaw ai lam shi sawk sinna shi shiga jaw da ai. Mungmau ginwang Muse buga kaw galaw ai, masum lang na KBC mu na gyit hkai ningbaw ningla sharin hpawng hte Master of Ceremony, MC sharin hpawng August ta 3 ya shani ngut kre sai lam chye lu ai. Ndai hpawng hpe KBC mu na gyit hkai magam dap kaw nna woi awn galaw ai rai nna, KBC a ginwang buga shagu hta na mu na gyit hkai magam hta ap nawng nga ai ningbaw ningla ni sa du sharin bawngban ai re hpe chye lu ai. Sharin bawngban hpawng hpe Muse buga kaw July shata 28 ya shani kaw nna galaw hpang ai rai nna, dinghkrai myit lawm ai ni hku nna mung sa du sharin hkam la ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.